Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma qal, qultu ya Rasulullah, ayyu julasa'ina khair? Qal, man dzakarakum billahi ru'yatuh, wa zada fi ilmikum mantiquh, wa dzakarakum bil akhirati ilmuh. Qala al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumait, nafa'anallahu wa bi ulumihi fid darain, al-khair wa syarr madri fil insan, wa la yadhhar illa bi mukhalatatihi li ghairihi. Fa in khalatal akhyar, dhahara minhu fi'lul khair, wa in khalatal asyrar, dhahara minhu fi'lu syarr, ila akhir ma qala radhiyallahu anhu wa ardhah. Dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qal, beliau berkata, qultu, kami bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyu julasa'ina khair? Siapakah orang yang bisa kami buat teman duduk yang baik, ya Rasulullah? Siapakah orang yang akan menjadi teman duduk yang baik bagi kami, ya Rasulullah? Sèra orèng sè patot èghâbây kanca toju', kanca napa bergaul, sè pantes èghâbây kanca toju', ya Rasulullah?" Qala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man dzakarakum billahi ru'yatuh." Seseorang yang jika engkau melihat kepadanya, dzakarakum billah, engkau akan mengingat kepada Allah. Apolong bi' orèng ghân ajhelling dâ' mowana tok bisa maènga' dâ' ka Allah Subhanahu, hayyan wa maita. Baik orèng sè odi' ghellâ', orèng ghellâ' ghi' odi' otabâ sè matè. Mon saompamana ta' nemmo orèng sè odi' untuk èghâbây kanca toju', ta' maènga' dâ' ka Ghustè Allah, pasegghut nyongngo' orèng sè matè bhâi la. Sampèyan ajhelling fotona Al-Habib Ja'far bin Syekhan Pasuruan. Pastè neng dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan pon akrentek. Mestè enga' dâ' ka Allah. Ajhelling wajah foto dâri Rama Yai Hamid Pasuruan. Ta' mungkin enga' ka maksiat akhèr. Mestè enga' dâ' ka Ghustè Allah. Anèka coma dengan memandang wajahnya. Pas pakowa bisa alèngghi apolong bi' orèng sè soleh. Teman baik, teman duduk yang baik ketika orèng nèka bisa hanya dengan memandang wajahnya ampon maènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' lepas bi' orèng nèka. "Wa zada fi ilmikum mantiquh." Ucapannya akan selalu menambah ilmu kita. Apa sè èoca'aghi bi' orèng nèka nambâi èlmo. Bânnè menambâi semakin cinta dunia, bânnè semakin nambâi senneng ngalakonè maksiat, bânnè semangat semakin untuk mengerjakan mungkarat. Oca'an nèka nambâi èlmo. Sè èdhâbuwâghi hikmah, sè èoca'aghi ghellâ' ilmu nafi'ah, sè bermanfaat èlmona, ta' ngalantur omongnga. Oleh karena ka'dinto, mon orèng mowana bhâi bisa maènga' dâ' ka Ghustè Allah, oca'an bisa nambâi èlmo. Engko' ghân apolong bi' rèya, apa sè ta' èkataowè engko', ma' engko' moro tao. Oh, asalla rèya bhârâng rèya. Ca' engko' ngangghuy ollè, ternyata ta' ollè. Ca' engko' ngangghuy rèya halal, ternyata haram. Barokana orèng rèya engko', semma' bi' orèng rèya, jhâ' jhâuwin orèng anèka. Karena pon sangat sulit odi' neng akhir zaman ghu sampèyan sè nemmowa kriteria orèng-orèng sè nga' nèka. Memandang wajahnya bisa maènga' dâ' ka Ghustè Allah, ngèdingngaghi dhâbuna bisa nambâi èlmo. "Wa dzakkarakum bil akhirati ilmuh." Èlmona bisa semakin menambai cinta ka akhèrat. Karena dhâng-kadhâng bâdâ orèng, maaf, omonganna nèka ta' sajân nambâi tako' dâ' ka Allah. Semakin nambâi cinta ka, bahkan mungkin semakin nambâi syahwat. Ghi' ta' dâteng ka pangajiân jâ biyasa, molèna ka pangajiân jâ moro syahwat. Sè èkabhânta orèng binè'. Monthok, menthek. Rowa rèya. Alhasil bânnè napa? Èlmo ghellâ' bânnè sajân nambâi semangat è dâlem alam akhèrat. Bânnè semakin tako' ka kobhurân, semakin tako' ka akhèrat, bânnè. Justru semakin semangat urusan dhunnya. Apalagi urusan maksiat. Nyarè orèng kriteria nèka dâri Nabi sallallahu alaihi wasallam, sèra orèng sè patot èkakanca neng akhèr zaman khusus nga' nèka, "Man dzakkarakum billahi ru'yatuh." Orèng mon èabâs mowana, bisa maènga' dâ' ka Ghustè Allah. "Wa zada fi ilmikum mantiquh." Oca'an bisa nambâi èlmo. "Wa dzakkarakum bil akhirati ilmuh." Èlmona semakin cinta ka urusan akhèrat. Apa tadâ'? Bâdâ. Mon èsarè bâdâ. Sepanjang zaman tetep bâdâ orèng sè nga' nèka. Sè ka'dimma sampèyan ghân ajhelling mowana tok jâ wis akhèrat wis, sowarghâ. Bâdâ kan orèng ghân ajhellingngaghi tok jâ enga' ka khomer. Ajhelling mowana tok jâ enga' apa, maksiat-maksiat, ghân mowana tok, karena pon parbuwâtanna nga' nèka. Ajhelling mowana tok jâ wis maènga' dâ' ka dhusa. Allah. Ajhelling mowana tok rè la. Taqsul qulub bi ru'yatih. Bisa maate'en, bisa maatos ka ate-ate hanya dengan memandang. Tapè sabhâligghâ bâdâ orèng-orèng tuhyil qulub bi ru'yatih. Hanya dengan memandang bisa maodi' ate sè matè. Ya Allah, fulan, kiai fulan, habib fulan, ulama fulan, arèya, masya Allah, ibadana, amalla. Sampèyan congo' fotona Mbah Abdullah, apa sè terlintas neng akal pèkkèranna sampèyan? Dhunnya? Ta' kèra. Jabatan? Ta' kèra. Ghân ajhelling wajana Kiai Abdullah, Mbah Abdullah. Ajhelling Rama Yai Hamid Pasuruan. Ajhelling Kiai Hasani Sidogiri. Ajhelling para ulama, ajhelling para habaib, para kiai, Habib Ja'far, Habib Abu Bakar Gersi. Apa sè terlintas è dâlem akal pèkkèran? Sama sekali ta' terro bermaksiat, ta' kèra. Ta' mungkin ghun sampèyan ajhelling wajana ulama, sè ka'dimma ghân ajhelling kalabân ulama nèka bisa maènga' ka Ghustè Allah, ta' mungkin terbesit neng dâlem akal pèkkèran untuk berbuat maksiat. Ta' kèra. Pas pakowa'a, mon kaulâ panjhennengngan bisa nemmo orèng nga' nèka, bisa apolong, bisa asandhing bi' orèng-orèng nga' nèka. Sokor semangat. Sokor ongghuwân è dâlem nyarè orèng sè nga' nèka, insyaallah bhâkal katemmo. Bhâkal nemmo orèng-orèng sè bisa nonton kaulâ panjhennengngan dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Jhâ' angghep enteng dengan memandang nèka. Karena pandangan nèka bisa merubah keadaan. Al-Habib Abdullah Haddad adhâbu, "Kullu syai'in mabda'uha minan nadhar. Kamu'dhamin nari min mustasgharis syarar." Segala sesuatu bermula dari pandangan. Segala sesuatu bermula dari pandangan. Sebagaimana kebakaran tidak langsung melebar, meluas. Kebakaran nèka dâri pontong roko', dâri mungkin bhârâng sè èangghep remeh bi' sampèyan. Conto nè, conto. Aroko', kan enteng aroko'. Sampèyan aroko' neng pom bensin, èbuwâng bucèngnga è pèngghir pom bensin, lobâr. Bo' karo bucèng, la masè bucèng, coma bi' sampèyan èbuwâng neng tempat sè berbahaya. Pentol korè', korè' jerres. Èbuwâng neng tengnga tegghâl, neng tempat sè kerrèng, masalan, barongan. Adâ' barongnga. Walaupun hanya sekedar kalabhi pentol, pentol korè'. Nah, memandang, hanya dengan memandang bisa merubah keadaan. Oh, sè asalla obu'en compang-camping, obu'en sè car-kacèr. Kanan tèpès, kacèr tèpès, tengnga nga' tompo'na taè rowa. Karena biasa ajhelling orèng-orèng sè bisa berubah, todus, kan, molaè potong. Oh, sè asalla pakè'na sè ketat, pakèyan sè, apa nyamana, sè ta' pantesna èangghuy, molaè dâteng, molaè serrèng ajhelling, oh, pakè'na lebih terhormat, lebih rapi. Ta' harus bagus kok pakèyan, sè penting rapi. Ta' harus larang modâ, Pak. Bârâmpa pètto' lèma' kakè ollè kalambhi è ghudhân, jeng. Hah? Tapè lebbi rapi jhellingna. Moso' larang kan ta' harus larang. Ta' ratosan èbu, 75.000. Bisa berubah. Nè Al-Fakir bilân ghulâ ta' pernah rassana lengngenan lanjhâng. Wah, iki mon nyama carèta jhâman kona, apa jhâman jahiliyah jiyâ. Tapè berubah demi sedikit, sedikit demi sedikit. Perokok berat ghulâ. Roko' ta' mellè. Roko' ta' mellè. Tapè barokana apolong, apolong bi' orèng sè soleh, apolong bi' orèng-orèng sè bisa maènga' dâ' ka Al-Fakir bhâdhân kaulâ. Bisa ambu. Bisa ambu roko'. Aghântè siwak tang roko' satèya. Dhâddhi, mon sampèyan nèka nyarè orèng nga' nèka, insyaallah nemmo. Pabiyasa'aghi ajhâling orèng sè soleh, memandang orèng sè maènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ta' harus ganteng. Ta' harus ganteng, ta' harus putih, ta' harus wajah nèka mon la orèng ghellâ' ahli awudu, orèng ghellâ' ahli asujud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tanawwar. Bisa memancarkan cahaya, kalabân cahayana wudu, kalabân cahayana èlmo, kalabân cahayana sujud dâ' ka Allah Subhanahu. Bâdâ orèng ganteng, kan jhâlingngaghi rè enga' dâ' maksiat, Pak. Padahal ganteng. Bâdâ orèng raddhin-raddhin, tapè bayangan ghu sampèyan nèka maksiat wisan, padahal raddhin. Karena orèng-orèng sè èjhâling bi' sampèyan marghâna jhâ' patè jhâlalatan dhâddhi orèng. Hah? Molaè jâgâ pandangan nèka. Mon sakèra memandang nèka pon merugikan, karena dari pandangan nèka sangat berpengaruh dâ' ka keadaan kaulâ bi' sampèyan. Bisa berubah sebab pandangan nèka. "Kullu syai'in mabda'uha minan nadhar, kamu'dhamin nari min mustasgharish syarar." Segala sesuatu bermula dari pandangan. Nah, memandang pun bisa maatos ka atè, yakni orèng-orèng sè jhubâ', memandang pun bisa maodi' ka atè sè atos dengan memandang orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Nèka sè palèng penting. Anèka resep dâri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pandai-pandailah memilah dan memilih. Jhâ' sakabbhiyânna orèng kakanca. Jhâ' sakabbhiyânna orèng katoju'. Jhâ' poko' orèng akanca neng teman Facebook, teman rowa ta' tao kareppa. Silakan berteman, sakèra sampèyan bisa nasèhatè. Mungkin sampèyan asal orèng rè ta' abhâjâng, bisa abhâjâng. Sè asal orèng rè ta' akodhungan, bisa akodhungan. Nisbata na'-kana' padâ binè'en. Nè Al-Fakir ghulâ, Pak, ghulâ andi' Facebook. Kèng wallahi ghulâ sompa, ta' sèttonga tadâ' kanca tang binè' adâ'. Ta' andi' kanca binè'an ko'. Karena nèka untuk fasilitas untuk dakwah. Tapè untuk umum, artinya orèng sadhâjâna orèng bisa nèngalè postingan-postingan. Ya share, silakan nge-share. Nge-share èlmo, nge-share orèng sè soleh, kata-kata hikmah, kata-kata mutiara. Kan sabbhân bâdâ Habib Muhammad Habsyi. Ghu' bhâkal bâdâ orèng, orèng padâ laènna padâ maso' sowarghâ kabbhi, terakhir bâdâ orèng maso' sowarghâ gara-gara nge-share. Arapa polana selalu membantu tentang kebagusan? Nge-share ceramah, nge-share nasehat, kalam-kalam hikmah. Oh, ternyata adâ' iyâ. Gara-gara postingna sampèyan, nge-share sè bhâghus, nge-share bhârâng sè nè-bânnè tok. La jhâ' corona tok bhâi, la lesso corona jâ. Nge-share jâ sè manfaat, jhâ' ko'-nako'è tok. Apa polè bhârâng sè ta' jelas. Dhâbuna Habib Muhammad Habsyi nèka, Solo. Ghu' orèng padâ maso' sowarghâ, bi' bâdâ orèng terakhir maso' sowarghâ jâ gara-gara nge-share. Karena pon zaman mangkèn, pon zaman internet. Habib Muhammad Syihab èngghi pernah adhâbu nga' nèka. Saompama sampèyan gara-gara postingna sampèyan orèng rè asalla, oh, ta' tao jhâ' bâdâ majelis, gara-gara sampèyan posting, hadir ka majelis nèka, kan berarti sampèyan hasil rèng sèttong. Sampèyan ngoca' dâ' orèng, "Dissa' bâdâ majelis Hadrah Basaudan setiap Selasa sore, bâdâ maulid setiap Jumat, bâdâ ngajhi setiap pagi." È dimma bhâi la terserah. Padahal orèngnga ta' entar. Orèngnga ta' dâteng, tapè share tok. La kan lumayan, pona. La tèmbhâng ta' sakalè. La kemma sè nge-share mè' tadâ'. Jhâ' odi' share kalèsèran malolo, jâ. Odi' share nge-share malolo. Nah, ala kulli hal, nyarè orèng nèka resep dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Mon ta' nemmo orèng kadhâriyâ, ango' di'-bidi'ân la. Jhâ' patè bânnya' kanca. Jhâ' patè bânnya' kanca, karna ta' aman pon è akhir zaman nganèka. Bisa jadi sampèyan dhâddhi korban. Asalla neggu' tasbih, bisa neggu' ganja sampèyan gara-gara orèng dhâggi'. Sè asalla sampèyan karasan è masjid, i'tikaf, dhâggi' sampèyan, bisa jadi sampèyan dhâggi' odi' bârâmma diskotik gara-gara kanca dhâggi' bisa berubah. Kèra-kèra, bâdâ orèng sehat apolong bi' orèng sakè'. Sè sakè' nèka sehat, apa sè sehat sakè'? Sè sehat sakè'. Sampèyan sehat, apolong bi' orèng sakè'. Sakè' bâ'na pa-napa? Mon bânnè dokter, jhâ' cem-macem. Mon dokter bisa nambâi, bâ'na bânnè dokter, katolaran dhâggi'. Ango' bi'-dhibi'ânna la. Dhigghâl pon masih ta' patè bânnya' kanca, ta' patè bânnya' pertemanan, ta' apa-apa la. Sè penting untuk menyelamatkan iman, menyelamatkan akidah, menyelamatkan agama, kalabân cara jhâ' patè bânnya' kanca, kecuali kanca sè bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, oca' nambâi èlmo, bisa nambâi semangat è dâlem beramal untuk akhirat, semakin senneng nyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.